Ninggam langai de du na matu, de a matu, anhte tawt lai ra ai. Anhte ya na, shawa ga hku nga yang gaw, sanpoi htai ra ga rai nga i. Sanpoi langai awng jat lu na matu gaw, sanpoi langai gaw htai ra chyalu, dai masa hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, ging dan hkra i, shakut shaja tawt lai ra ai masa, nang kaw nga nga ai i. Ngwi pyaw kabu gara ai manap rai u ga law. Anhte manap hpring hpram mungga lamang hta e bai hkrum tsup lu ai Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai law. Dai hpawt anhte rau sha bai n-gun la na mungga ga baw hpe e, ging dan hkra ngu nna ga baw jaw da ai. Chyum laika hpe hti na re. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 6 kaji 9. Kaja ai amu galaw na, anhte n hkyi n sang nga ga, kaning rai nme law, anhte myit n yaw ga yang gaw, aten ladaw du jang, anhte dan la na ra ga ai. Ndai Chyum laika hta mahta nna, anhte myit yu ga i. Masha a prat hta rai timung, shinggyim uhpung uhpawng kata hta rai timung, shani shagu na anhte sak hkrung hkawm sa hta rai timung, ging dan ai, n ging dan ai ngu ai lam ni hpe anhte galoi mung myit chye ga ai, tsun shaga chye ga ai. Ndai masa hte shingdaw nna Karai masa hpe myit yu na matu re. Karai Kasang e lata la hkrum ai, Karai Kasang a amyu ngu ai Israela amyu sha ni hta nan mung, shanhte a prat hta mung, ging dan ai, n ging dan ai ngu ai masa ni anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw hpe ngu ta nga shaloi, anhte Israela amyu sha ngu nna tai wa na matu, shawng ningnan Karai Kasang lata la ai gaw anhte yawng chye hte maren Abraham hpe rai nga ai. Rai gaw, Abraham hpe amyu kaba tai na, amyu kaba shabyin ya na, shatai na ngu na ga shadi jaw ai. Rai timung, Abraham a prat tup dai n byin wa ai. Isak kasha prat hta mung dai n byin wa ai. Yaku a prat hta mung n byin wa ai. Shaloi, hpa majaw ngu lam ni i myit yu hpa, kalang ta hpa majaw n shabyin ai. Abraham, Isak, Yaku ni mung, ung ang ai lam ni mung she n nga na sadawng i. Shanhte na prat hta n byin ai, ban mali manga dai hku n byin ai hku rai nga. Re ai gaw e, byin na kun, byin na kun ngu yang, hpang e grau sawng ai mayam prat de hpe bai du mat i. Taw Yawsep a prat hta nga yang, mayam prat de hpe bai du mat ai hku rai nga i. Shaloi gaw, ndai Karai Kasang e jaw da ai ga shadi gaw, gaw re na kun ngu na zawn gaw re. Rai timung, hpa mi rai rai anhte yawng chye ai, ndai i mabyin hpe hpang jahtum gaw, kaja wa amyu kaba tai ai, hkawhkam lu ai, Hkanan mung de shang lu ai kaw shakre sai re. Rai timung, dai kaw Hkanan mung du ai gaw, gade ram na mat a ta nga yang, Abraham kaw na hti yang taw Yawshu du hkra gaw, ban 16 daram re ai nga na i, mu lu ai. Shaning hku nga yang mung, 400 jan 500 hkawt na mat ai hpang she, Hkanan mung de du ai, mi jaw da ai ga shadi gaw, dai kaw she hpring ai zawn re masa hpe mu lu ai hku rai nga ai. Rai gaw, ndai mabyin hta na anhte sharin la na lam gaw, langai, ging dan hkra shakut shaja tawt lai ra ai masa ni nga nga ai. I, ging dan hkra shakut shaja tawt lai ra ai masa. I, Hkanan mung ngu ai ninggam de du na matu, i, Karai Kasang gaw jaw da ai ga shadi gaw mi re, rai timung, dai de n du shi ai. Tim du na matu, i, amyu kaba, i, tinang a hkawhkam hte ngu na dai mungdan de du na matu, hpa baw naw tawt lai ra ta nga yang, mayam prat hpe naw tawt lai shangun ai masa hpe mu lu ai, i. Grai manu mana tsaw ai ninggam de du na matu, manu mana yak ai ninggam hpe tawt lai shangun ai masa, dai hpe anhte sharin la mai nga ai. Lachyum gaw, i, ninggam langai de du na matu, de a matu, anhte tawt lai ra ai. Anhte ya na, shawa ga hku nga yang gaw, sanpoi htai ra ga rai nga i. Sanpoi langai awng jat lu na matu gaw, sanpoi langai gaw htai ra chyalu, dai masa hpe anhte mu lu ai. Dai gaw, ging dan hkra, i, shakut shaja tawt lai ra ai masa, nang kaw nga nga ai, i. Rai gaw, ndai Israela amyu sha ni, ninggam langai de tsaw jat na matu, shanhte lang hte lang ninggam amyu myu tawt lai, ninggam, i, shi hte shi shakut shaja tawt lai ra lam ni mung shi hte nga. Atim ya ndai Hkanan mung shang ai shaloi gaw, grau kaba ai ninggam re hku rai nga i, mayam prat. I, kaji kajaw sha n re, shaning kaba hku nan. I, dai gaw, yak hkak makan ai. Ndai gaw anhte sharin la lu na matu gaw, i, grau yak ai lam byin wa jang, grau kaba ninggam langai du hkyen sai ngu masa, dai ni mung anhte nga nga ai. Rai majaw, grau yak ai, grau ningsin sin, grau ginchyum chyat ai shaloi, grau makan na ngu ai i, ndai English ga si nga yang gaw, struggle rai nga i, grau na makan na shakut ai, dai hpe anhte n-gun dat ra hku rai nga i. Dai hpe tawt lai hpang, ninggam laklai, ninggam lama ma anhte Karai Kasang shaman ya lam i. Dai gaw anhte myu mare masa hku mung re, anhte mungdan masa hku mung re i, anhte langai hte langai a sak hkrung lam masa hku mung re i, grau yak ai zawn zawn re dan hta, grau n mai shawm kau hku rai nga i. Dai gaw Israela amyu sha ni a labau kaw na sharin la lu lam langai re. Nambat lahkawng hku na gaw, Karai Kasang mung ging dan hkra nan shalat shapan ai, garang ai ngu masa hpe anhte mu lu ai. Tara Jahprang daw ba 8 kaji 2 hte 5 kaw hti shaloi, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe shagrit chyam yu nna, shi a hkang da ai ga hpe hkan nang mayu ai myit rawng ai, n rawng ai chye lu hkra, lai mat wa sai 40 ning tup, woi hkawm ai nam mali lam dingdung hpe dum nga u. Kawa gaw kasha hpe sharin shaga ai zawn, na a Karai Kasang Yehowa nang hpe sharin la nit dai gaw, na a kraw lawang hta matsing gun nga u, nga i. Sharin la ai masa re. Karai Kasang gaw shinggyim masha ni hpe, lai mani hpawt mung anhte tsun sai, alu atsu n shabyin ya, ging dan hkra nan sharin ai, garang ai hpang e she, ging dan ai ninggam langai hte Karai Kasang gaw shadu ai ngu masa hpe anhte mu lu ai re. Rai majaw, n ging dan shi ai laman hta gaw, Karai Kasang gaw du na zawn zawn, du na zawn zawn rai di pyi naw, bai tau yin kau chye ai masa mung, anhte yawng chye hte maren, kaja wa nan, Egutu kaw na htaw Hkanan du hkra hkawm ra gaw, ya na masa hku yang gaw, mai 240, 50, 200 jan sha rai nga ai. Anhte Myitkyina kaw na Putao hta 700 jan sha rai nga. Shaloi gaw, kaja wa wa ngan hkawm ai hku nga yang gaw, bat lahkawng hte atsawm sha du ai shara re da. Rai timung, ma hte, n-gai dingla asak ji kaba hte nga jang, shata mali dang rai n rai na, ngu majaw shata mi, bat mali dang rai n rai na, shata mi ngu ga le, shata mi daram hkawm ra shara sha, rai timung, anhte yawng chye, gade ning na mat ai, 40 ning na mat ai, du hkyen hkyen, du hkyen hkyen re gaw bai tau yin ai. Hpa majaw da nga, dai gaw anhte ging dan ai zawn zawn san ai ni nga timung, n ging dan ai zawn zawn re ni mung, kai naw nga nga gaw, ndai masa ni hpe mu lu ai. Rai majaw, anhte ni hpe anhte dum la ra ai, shinggyim uhpung uhpawng hpe hkrung gyin shangun ai Karai masa ni hpe anhte ndai zawn na, hkam la ra hku rai nga, yin la ra hku rai nga, dai hpe anhte ginlen hkat nga ra hku rai nga i. Rai gaw, n ging dan shi dingsa Karai Kasang gaw garang ai masa, akik akawk hpe tim Karai Kasang gaw n shalai ai, yu ai, ngu masa. Ga shadawn langai mi tsun na, Tara Jahprang 23, kaji 12 kaw na hti shaloi hpa mu lu ta nga yang, na a namsa shara mung dap shinggan e rai lu na rai nga ai. Nang lang ai hpyen arai ni hta shingban kaji mung nang shalawm nna, dap shinggan de nang hkum sa tsan yang, dai hte htu nhtawm na a shat sa hpe bai kaput kau da na rai ndai, nga ai. Shaloi gaw, ndai gaw anhte dai ni na hku yang, ai, dai sha wa akik akawk nga tsun hpa gaw re, rai tim, namdum sa sharin ya ngu masa hpe mu lu ai. Kaji kajaw sha rai tim, Karai Kasang gaw n yu shalai, ma ga ging dan hkra nan sak hkrung shangun ai i, ya ndai gaw namdum sa sharin ai ga rai nga i, anhte myit la mai sai. Ya na dap shinggan de sa u nga jang gaw, hpa ta, dap shinggan de n chye sa ni lawm ai ga rai nga. Ngu jang, shingban lang na htu na hte sa u nga jang, n htu sha sa ni mung lawm ai ga rai nga. Bai kaput da u nga jang, n kaput da ni mung lawm ai ga rai nga i. Shaloi gaw, anhte a uhpung uhpawng ni, anhte a dinghku ni, nye a tinang a sak hkrung lam, madang langai ngai de du na matu, ging dan hkra re ai, arawn alai, myit jasat, shakut shaja ai lam, akyang ni nga sai i. Dai sha n nga dingsa gaw, ninggam langai de du na, Karai Kasang ahkang n jaw ai, n shadu ya ai, n shabyin ya ai. Lama du wa tim dai Satan a shadu lam she, dai hkrit ra sai i, hkala sai. Dai re. Rai majaw, anhte mani hpawt hkawn mung tsun ai, makam masham hpe anhte chye na shut ai lam nkau ni gaw, ta sang sang i, chye na timung, tinang myit shadik la masa hku na i, Karai Kasang gaw myi le le ai zawn na, woi wa ai Karai Kasang n re ai, tatut i, myen hku tsun yang gaw, yuk ti shi shi nan woi wa ai she re. Abraham hpe, grai myi di u yaw, nang hpe amyu kaba shatai na, grai myi hpaw sanu ung hpaw, ngu nna, htaw kalang ta Hkanan mung de n lu shadu ai ni, dang di lu na i, Karai Kasang dang di lu na hta re, rai tim, dai hku n galaw ai. Atsin ayang, masha langai hkrung ra ai hku nan, dai hku nan, woi wa i, n ging dan dingsa i, Karai Kasang n shadu ai, ninggam langai de n shatsaw ai, ngu ai masa ni hpe anhte mu lu ai re. Dai re majaw, hpungdim hku na tsun mayu gaw, ging dan hkra anhte myit ra ai, ging dan hkra shakut ra ai, ging dan hkra arawn alai akyang ni anhte gaw gap la ra ai, ging dan hkra ngu ai myit masa hte anhte hkawm sa ra ai, majoi joi Karai Kasang n shabyin ai, i, anhte shakut nga ai lam ni, myit mada nga ai ningkam ni, pandung ni, i, du na matu shingran da lam ni, ging dan hkra re madang anhte shakut shaja sai kun, i, arang bang sai kun, dai ni hpe myit yu rai nna, langai hte langai sak hkrung lam, ging dan hkra, i, sumsing mungdan de du hkra, ngu ai du hkra pyi naw, ging dan hkra anhte myit ra hku rai nga i, ging dan hkra shakut shaja myit sin de tut na sak hkrung nga ga, ngu na, n-gun jaw hpungdim ai rai sai law, chyeju kaba sai.